Mejuah-juah man banta Mamre ras Moria GBKP Runggun Palembang. Bengket kita ku bas PA Mandirita i bas minggu enda, si pemena lebe ras kita rende. Gegeh kuasa Kesah Si Badia ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, idahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Gegeh kuasa Kesah Si Badia ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, idahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Ras kita ertoto, ertoto kita. Kesah Si Badia si ngajari kami, Tuhan, seh maka kebenaren KataNdu iangka kami. Amin pe kami secara mandiri, tapi tek kami KataNdu enda banci mpersingeti kami. KemahenNdu ras perpulungenNdu, Tuhan si masu-masu kami. Ibenaken kami ngogeken KataNdu ras ngalokenca i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan si buat kita bas minggu enda e me kap i bas Moria nari, Hakim-hakim pasal 4 ayat 4 seh 9, alu tema "Aku maju, kam pe maju." Bagenda nina kata Tuhan. Debora ndehara Lapidot sekalak nabi. Ia hakim si ngerunggui bangsa Israel i bas paksa e. Biasana kundul-kundul ia i teruh batang kurma, kelang-kelang Ramah ras Betel, i deleng-deleng Epraim. Ku je me ia idahi bangsa Israel mindo keputusen-keputusenna. I bas sada wari isuruhna reh Barak anak Abinoam i kuta Kedes i Naptali nari janah nina, "Tuhan Dibata Israel mereken man bandu perentah enda, 'Buatlah 10.000 kalak i bas suku Naptali ras Sebulon nari, jenari baba ia ku Deleng Tabor. Aku mbabasa Sisera, panglima tentera Jabin, ngelawan kam i Lau Kison. Ibabana gereta besina ras tenterana, tapi Kubereken man bandu kemenangen ngelawan ia.'" Nina Barak ngaloisa, "Aku lawes adi kam pe ikut ras aku. Tapi adi la kam ikut, aku pe la nggit lawes." Nina Debora njabapsa, "Bage-bage, ikut aku lawes ras kam. Tapi la kam ndat kehamaten i bas kemenangen e, erkiteken Tuhan ngendesken Sisera ku bas tan sekalak diberu." E maka berkat Debora ras Barak ku Kedes. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata. Juah-juah kekelengen Tuhan, bagi biasana si gali Alkitab enda alu model baca dan gali Alkitab, Si pertama lebe mekap, siapa tokoh yang menonjol dalam teks ini? Adi idah kami jenda, e mekap dua, e mekap si Debora bage pe ras Barak. Si pertama lebe erlajar kita ras Debora. Debora enda jelas kal ikataken jenda, identitas si pertama ikataken e mekap, ia ndehara Lapidot, sekalak nabi. Artina kata ndehara jenda menandaken bahwasana memang dia adalah identitas seorang perempuan yang pada waktu itu banci kataken sistem patriarkal i bas bangsa Israel, kuakap nai pe bage kerina, e mekap hanya laki-laki yang mendapatkan peran. E maka ikataken jenda ndehara Lapidot. Berarti masih ada keterikatan i bas sistem e. E maka, alu kata si deban, enda merupaken sebuah terobosan baru i bas bangsa Israel. Adi sieteh bage merenda Josua, pergantian dari Musa ke Josua, bangsa enda ibagi i bas terpuk-terpuk suku. E maka terpuk-terpuk suku enda ipimpin oleh hakim-hakim. E mekap adi lit sada persoalen muncul hakim, bage kira-kira. Jadi hakim enda sifatna, fungsina adalah ketika bangsa ini dalam sebuah pergumulan, biasana bangsa enda mengalami penindasan dari bangsa-bangsa yang lain. Karena apa? Karena mereka meninggalkan Tuhan dengan menyembah berhala-berhala. E maka pasti bangsa enda akan mengalami sebuah tekanan ntah pe penjajahan dari bangsa lain. Bage me cara Dibata mendidik kalak enda, bangsa enda. E maka dimunculkan hakim-hakim untuk membebaskan mereka dari tawanan. E maka kenca enggo bebas, bangsa Israel enda mulihken ka ku bas kebiasanna, mereka hidup dalam suku-sukunya. Alu kata si deban makana i jenda i bas kitab Hakim-hakim enda muncul seorang tokoh perempuan penggerak untuk membebaskan bangsa Israel dari penjajahan, e mekap Jabin gelarna, e mekap raja kalak Kanaan i kuta Hasor. Panglimana igelari jenda panglimana Sisera. Jadi Sisera enda arah panglima enda ijajah bangsa enda. Penjajahan itu menyebabkan bangsa ini menderita. Lit 20 tahun dekahna. Dan dalam penderitaan itu Allah membangkitkan seorang perempuan yang bernama Debora. E maka Debora enda merupakan sebuah tokoh pembebas. E maka ia hakim yang memberikan keputusan-keputusan apa yang akan dilakukan oleh bangsa ini dalam situasi penindasan. Enda teridah i bas ayat-ayat selanjutna ndai, biasana ia kundul i teruh batang kurma, i kelang-kelang Ramah ras Betel, i deleng-deleng Epraim. Ku je me ia idahi bangsa Israel mindo keputusen-keputusenna. Ini jelas, ya, jelas. Berarti Debora enda e mekap seorang perempuan yang melakukan sebuah terobosan i bas zamanna dalam rangka membebaskan bangsa enda, bage pe mereken keputusen-keputusen kai harus ibanna i bas situasi ketertekanan. Bahkan i bas ayat selanjutna ikataken makana ngerana Tuhan melalui Debora enda dilona si Barak. Si Barak enda me isuruh Tuhan guna mpepulung tentara-tentara jenari berperang melawan Sisera dan Tuhan akan memberikan kemenangan. Bage me nina Debora man si Barak. Enda ngatakensa makana secara garis besar banci sikataken, ndube bas paksa zaman e, perempuan hanya bekerja di sumur, di dapur, dan di kasur. Tetapi Debora melompati erkiteken kai? Situasi pada waktu e membutuhkan pembebasan, dan itu dilakukan oleh seorang perempuan, seorang ibu, seorang istri dari Lapidot. Luar biasa. E maka, adi nenndu ndai jenda kerina bangsa-bangsa enda pe, bangsa Israel, mindo keputusen man bana. Berarti dia adalah orang yang bijaksana. Alu kata si deban, erlajar kita arah Debora. Ternyata perempuan adalah seorang yang bisa dipakai oleh Tuhan untuk membebaskan dari sebuah penjajahan. E maka si Debora, si Barak. Barak enda e maka si ipake i bas paksa enda, nina i bas sada wari suruhna ras si Barak anak Abinoam i kuta Kedes Naptali nina, "Tuhan mereken perentah man bandu, pepulung, berperang." Bagem nina si Debora man Barak erkelang-kelangken Debora Tuhan nuruhsa. Tapi kai nina Barak jenda, "Aku lawes adi kam pe ikut ras aku. Tapi adi la kam ikut, aku pe la nggit lawes." Berarti secara psikologi, amin pe enggo ijanjiken Tuhan melalui Debora kemenangen man Barak dalam memimpin peperangen enda, tetapi di sinen jenda, dari pengalaman-pengalaman yang telah dia lalui, ternyata dia tidak percaya diri kalau tidak bersama dengan Debora. Karena juga dari pengalaman yang dia telah lalui, begitu banyak sebenarnya hal-hal yang dilakukan oleh Debora, sehingga bangsa ini menaruh kepercayaan besar terhadap Debora. E maka ia pe la tetap ukurna adi la ras Debora. E ngatakensa makana, i jenda Debora mpetetap ukur kehadirenna man Barak, terlebih-lebih man pasukenna. E maka banci kataken, arah teks enda, adi nenndu ndai i bas ayat 9, "Bage-bage, aku lawes ras kam." Tapi ingetndu, erkiteken Tuhan ngendesken Sisera ku bas tan sekalak diberu, e maka kam la datken kehamaten ras kemenangen. Labo dalih nina si Barak. Karena apa? Karena kemenangan itu bukan kemenangan satu orang, tetapi adalah kemenangan sebuah bangsa. Enda kam siidah arah ukur Barak kita bisa belajar, legowo ia. Walaupun ada perempuan yang mengambil alih, tapi dia legowo juga dalam menerimanya. Enda kuakap ia si banci sipelajari i bas teks enda. E maka kai enda pelajaren man banta? Si pertama lebe, maka minggu enda, e maka Hari Perempuan Internasional. Hari Perempuan Internasional yang disahkan PBB tanggal 8 Maret 1975. Latar belakangna e mekap tahun 1909 Amerika Serikat lit demonstrasi perempuan yang bekerja di pabrik garmen. Tuntutenna lit telu, e mekap hak berpolitik agar bisa ikut dalam pemilu, yang peduaken hak mereken pendapat erkiteken la bali gajina ras dilaki, padahal pekerjaan mungkin mereka lebih banyak. E maka hak cuti tupung melahirkan. Ras perjuangan enda membutuhkan, ya, banci kataken melala hal si korbanken, tapi pada akhirnya i jenda geraken enda luar biasa hasilna, mendapatkan pengaruh yang positif, baik di Amerika maupun di dunia. Dan sudah saatnya, sama seperti Debora, jadilah Debora-Debora yang baru. Bagaimana kita bisa membebaskan mereka? Membebaskan mereka i bas kai nari, i bas ketertekanan. I bas ketertekanan. Melala kal gundari diberu mengalami kekerasan dalam rumah tangga, dalam masyarakat, bage pe gereja. La terjeng kekerasan fisik, tetapi juga kekerasan psikis. Iya, melala kal kekerasan seksual, ekonomi, melala. Bahkan juga banyak penderitaan-penderitaan perempuan, ya, secara fisik, penyakit, ya, penyakit baik secara fisik, mental, melala. Ras pe melala denga ka diberu bas zaman enda dinenndu, trauma, depresi, emosi. Ia melala kal luka-luka batin dalam hidupnya. Artina dinenndu sekelewetndu, nenndu simetuandu, nenndu seninandu si diberu, nenndu teman-temanndu Moria si deban, nenndu umpamana anak-anakndu si diberu, atau perempuan-perempuan di mana kam bertetangga, perempuan-perempuan di mana kam bekerja, mereka tidak terlepas dari sebuah tekanan. Apakah itu dari suami, apakah itu dari keluarga, apakah itu dari orang yang tempat dia bekerja, dari teman-teman anak-anakta. Banyak sekali tekanan-tekanan, dan sudah saatnya kita menjadi Debora-Debora yang baru. Artina, si idah i je sebuah ketidakbenaran, penindasan, kekerasan ras si debanna, sudah saatnya kita menjadi pembebas bagi mereka. Uga carana? Mari kita lihat bagaimana Debora, tempat curhat, tempat curhat dan memberikan sesuatu, memberikan sesuatu solusi. Adi nenndu ndai jenda ndai dandu, luar biasa kabe. Ia hakim si ngerunggui bangsa bas paksa sede. Biasana kundul ia teruh batang kurma, kelang-kelang Epraim. Ku je me bangsa Israel mindo penampat, mindo keputusen-keputusen. Berarti harus kita pelajari, ternyata memang Debora i jenda sudah menjadi pemberi solusi, pemberi solusi. E maka kekelengen ni Tuhan, man bandu kerina kekelengen kami, kam pe sudah saatnya menjadi Debora yang baru. Mbereken solusi-solusi, keputusen-keputusen si erbansa ia keluar dari tekanan. Sebagai contoh, adi kam enggo jadi bibi, idahndu permenndu berada dalam sebuah tekanan, apakah itu ekonomi, apakah itu rumah tangga, dan segala hal. Tah pe anakndu si diberu si enggo erjabu, jadilah nande si mereken keputusen-keputusen si mulahi ia bas perbeben nari. Uga carana? Enda ndai adi idahndu jenda, Debora adalah orang yang mendengarkan suara Tuhan. Mendengarkan suara Tuhan. Melala ka si idahndu teman-temanndu Moria berada dalam tekanan stres, melalalah perbeben-perbeben si alamina, apakah itu ekonomi, apakah rumah tanggana. Jangan pula menjadi Moria yang menjadi penindas bagi Moria yang lain. Adi idahndu jenda, luar biasa bangsa enda. Uga pe di bawah tekanan bangsa enda, uga pe nande tengah jabu kerina e berada dalam sebuah depresi. Adi kapndu perbapan selalu terancam begal keluar, uga pe ekonomi, uga pe kebebasan lanai lit elokenna. Dan yang paling menderita itu adalah seorang ibu. Tapi jenda Debora jadi sekalak diberu si memang membebasken diberu-diberu si deban ka i bas penindasan e nari. Sesama perempuan juga harus saling menghargai, harus saling membebaskan. Ula ka kam diberu ras diberu saling menindas satu dengan yang lain. Enda penting menjadi sebuah perenungan. E maka, adi idahndu ndai jenda, maka ia mpetetap ukur. Mpetetap ukur Barak, mpetetap ukur bangsa e. Artina dandu bicara je saja ia idah, hadir. Dan itu membuat bangsa itu semakin percaya diri. E maka kehadiran Moria harusnya mpetetap ukur kalak si lit i sekelewetna. Kehadiranndu menenangkan, meneduhkan, menumbuhkan motivasi, menumbuhkan semangat, menumbuhkan pengharapan, dan menumbuhkan yang namanya kepercayaan. E penting. Engkai maka banci Debora menjadi inspirasi bagi bangsa enda? Karena dia melihat ada sebuah keteladanan hidup. E maka tetap ukur kalak je saja ia. Enda luar biasa. Kehadiran nande, kehadiran Moria harusnya mpetetap ukur anak jabuna, mpetetap ukur perbulangenna, mpetetap ukur keluargana, mpetetap ukur kalak si deban. Begitu dia hadir, akan ada tumbuh semangat-semangat baru. Em kuakap ia, e maka aku maju, kam pe maju nina temata. Inilah yang menjadi perayaken kita, nande enda, Moria enda menjadi inspirasi, bukan saling sikut-menyikut. E maka bas Hari Perempuan Internasional enda ndai, maka jadilah nande yang menginspirasi banyak orang. Enda penting. Begitu banyak tokoh-tokoh perempuan di dunia ini yang mampu mengubahkan, menjadi inspirasi perubahan, menjadi inspirasi perubahan. Bahkan idanenndu pe Tuhan Yesus murid-muridNa, perempuan itu adalah orang yang paling setia dalam mengikut Yesus. Dan bahkan untuk peristiwa Paskah si kentisik nari ia alami kita pe, perempuanlah orang yang pertama melihat peristiwa Paskah itu. E maka situhuna, perempuan dalam kehidupan memiliki peran yang luar biasa, menginspirasi. Dan ketika dia menjadi inspirasi, maka dia akan menjadi tokoh-tokoh, ya, perubahan, ya, tokoh perubahan. E maka, adi idahndu mbaru-mbaru denga lit i Jambi Butet Manurung, ia sekalak sarjana bas magister bidang antropologi, ia perintis ras penggerak pendidiken man anak-anak pedalaman i Jambi, suku Anak Dalam. Luar biasa, luar biasa. Ersuruh ukur Butet majekken sekolah rimba man anak-anak bas tahun 2003, ras erbulan-bulan ia tading i bas pedalaman lako ngajarisa. Gelah alu bage ia nggeluh alu mehuli ras iergai kalak si deban. Luar biasa. Yakin aku Butet enda orang yang menjadi inspirasi. Inspirasi. Artina gundari labo perlu ka kal kam ku pedalaman, tapi lihatlah orang-orang yang ada di sekitarndu. Ya, perlu kam menjadi inspirasi. Adi dahndu, adi begindu mbaru-mbaru denga, i Myanmar, seorang perempuan usia 19 tahun, dia ditembak mati, kepeken enggo babana surat wasiat. Tandu kin kai isi surat wasiat ndai? Isina mekap, adi mate pe kira aku bas perjuangen enda, donorken organ-organ tubuhku man kalak si membutuhken. Luar biasa. Dia tahu tujuan perjuangan itu. E maka kekelengen ni Tuhan, bage man bandu Moria kami kerina, tetaplah menjadi inspirasi bagi banyak orang. E maka bagi si barak enda pe Mamre perlu belajar. Perlu belajar. Artinya kelegowoan. Harus kita pahami bahwasanya memang perempuan itu kuat dalam menjalani hidup. Dan kita perlu belajar bagaimana mereka kuatnya menjalani hidup sehingga kita pun menjadi kuat. E maka i jenda idahndu barak. E maka la pe alokenna kehamaten e, la pe alokenna kemenangen i bas gelarna, harga dirina. Tapi yang penting keselamatan itu dimiliki bersama. Bage kam kuakap i tengah-tengah jabu Mamre, tah pe dilaki, bagaimana kita menghargai seorang perempuan dalam perjuangannya. Walaupun sebenarnya kita berhak untuk menerima, tapi ada saatnya kita harus berpikir. Kita tidak harus mementingkan yang namanya harga diri nomor sada. Tapi mekap keselamatan, kesejahteraan, damai sejahtera. E maka mari juga kita menghargai para perempuan, para tokoh-tokoh perempuan dalam hidup kita. Nandeta, ndeharanta, anakta si diberu, teman-temanta erdahin. Banyak dalam hidup ini kita belajar. Jangan jadikan mereka sebagai objek bas kegeluhenta, tapi jadikan sebagai subjek. Luar biasa. Kita enda jadi gundari bagenda, erkite-kiteken ada perempuan yang luar biasa dalam hidup kita. E maka, ya, jangan melakukan kekerasan dalam rumah tangga, baik secara psikis, fisik, seksual, ekonomi. Tapi mari kita menekan ego kita demi kesejahteraan bersama, jabuta, keluarganta. E kuakap ia. E maka bagem kata Dibata si seh man banta bas wari enda, bagi man banta Mamre, jadilah Barak yang menahan ego kita untuk kemenangan kesejahteraan kita bersama. Man si diberu, jadilah Debora-Debora yang baru, di mana dia menjadi pusat perubahan dan juga inspirasi bagi banyak orang. E maka ertoto kita. Aloken kami enggo kebenaren kataNdu, terpuji gelar Dibata bas geluh kami. I bas gelar Yesus ertoto kami man baNdu. Amin. E maka mari sisehken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende muji Dibata. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo endesken kami persembahen kami, alokenndu, gelah ipakeken gerejandu ku bas pelayanenna. Si tading bas kami pe Tuhan masu-masusa. Kerina Mamre, Moria, si lit tengah-tengah runggundu enda Tuhan, Kam masu-masusa, segelah ia pe kerina lit bas dame sejahtera, lit i bas keleng ate Tuhan, sehat-sehat, bage pe jadi bapa ras nande si luar biasa, si tetap sikeleng-kelengen, siajar-ajaren, menjadi teman sekerja Tuhan i bas maba kiniulin ku tengah-tengah jabu, bage pe man doni enda. Bujur Tuhan, e maka endesken kami kerina Mamre ku bas tanNdu, Tuhan si masu-masusa. Bagem toto kami man baNdu bas paksa enda, rikut ras persembahen pengataken bujur kami, iendesken kami bas gelar Yesus si enggo ngajari kita ertoto ninta ras-ras. Sehlah me peraten Dibata si doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bage alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu.